أجمعين، كافة الأولياء الشهداء الصالحين، أينما كانوا، وحلت أرواح من مشارق الأرض ومغاربها، بر وبحر، خصوصا مؤلف هذا الكتاب الإمام ابن حجر العسقلاني، ثم إلى روح صاحب هذا المقام الجد عبد الله وزوجته الوالد أحمد خليل عبد الله، إخواني، ثم إلى روح أمواتنا وأمواتكم وأموات الحاضرين وأموات المسلمين أجمعين. غفر الله لهم، وإلى حضرة النبي محمد صلى الله عليه وسلم بسر الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال المؤلف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبعلومه في الدارين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. رضي الله عنكم، وقال رضي الله عنه، وعن أبي سعيد الخدري. Nèka ngghi. Bâdân sampèyan. وعن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه, lan saking Sayyidina Abi Sa'id Al-Khudri radhiyallahu anhu, muga-muga paring ridha sapa Gusti Allah anhu saking Sayyidina Abi Sa'id Al-Khudri. Qala, dawuh sapa Sayyidina Sa'id Al-Khudri, qala, dawuh sapa Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallam. Al-baqiyatus salihatu, utawi baqiyatus salihat. Apa sè èkoca' baqiyatus salihat nèka? Baqiyatus salihat nèka maknana adalah Al-baqiyatus shalihat adalah amalan yang kekal, amalan yang soleh yang kekal. Al-baqiyat nèka kekal selama-lamanya, as-shalihat amal sè soleh. Al-baqiyatus shalihatu utawi al-baqiyatus shalihat, yakni amal soleh kang kekal, kang isih, sè ta' bhâkal cor-ancor ghânèka. Iku la ilaha illallah. Kalimah la ilaha illallah. Wa subhanallah, lan kalimah subhanallah. Wallahu akbar, lan kalimah Allahu akbar. Walhamdulillah, lan lafat alhamdulillah. Wala haula wala quwwata illa billah, yaiku lafat la haula wala quwwata illa billah. Tayyib. Akhrajahu, ngètto'aken hu ing hadis sapa An-Nasa'i, Imam Nasa'i, wa shahhaha, lan nyohehaken hu ing hadis sapa Ibnu Hibban, yaiku Imam Ibn Hibban, wal Hakim, lan Imam Hakim. Dari Sayyidina Abi Sa'id Al-Khudri. Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallam bersabda, yang dinamakan al-baqiyatus shalihat, amalan-amalan baik yang kekal abadi, yaitu bacaan la ilaha illallah, subhanallah, Allahu akbar, alhamdulillah, wala haula wala quwwata illa billah. Sè èkamaksud dengan al-baqiyatus shalihat, ghânèka maksoddhâ. Artèna, a'malus shalihat allati yabqa li shahibiha ajruha abadal abadi. Yang pahalanya akan kekal abadi selama-lamanya bagi orang yang membaca al-baqiyatus shalihat. Dhâddhi, mon terro andi'â ghânjhârân sè ta' sakrosa ghânjhârânna, ècatet neng ajunan, ngarsanèpon ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala, ghânèka memperbanyak kalimah la ilaha illallah, subhanallah, hamdihi, subhanallahil azim. Memperbanyak Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Jhâ' bâ-obâ nèka. Jhâ' bâ-obâ. Kalimah takbir, neng adzan Allahu Akbar, neng sholat Allahu Akbar. Dhâng-kadhâng orèng bâji' dâ' orèng sè menggunakan Allahu Akbar, Allahu Akbarra sè èghântè, kèng maènan. Allahu Akbar. Atè nèka, mon ngèkoca' Allahu Akbar. Allahu Akbar. Èplèsètaghi. Alhamdulillah, nèka bacaan Baqiyatus Shalihat. La haula wala quwwata illa billah. Ngatèla' bhâreng sè aghâbâwaghi la haula wala quwwata illa billah. Bâdâ orèng ta' parcajâ, moso' la haula wala quwwata illa billah. Ya. Nèka ghânjhârânna, "Yabqa li shahibiha ajruha abadal abadi," maka pahalanya akan terus-menerus, tidak akan pernah terputus. Hah? Bacaan Al-Baqiyatus Shalihat. Ghânèka, ka' masè sampèyan kobhâr baca la ilaha illallah. Dhâggi' sèyang, subhanallah. Sorè, Allahu Akbar. Malem, alhamdulillah. Tèdungnga, la haula wala quwwata illa billah. Orèng mola kadhung tamanjhon nèka. Orèng mola karè kadhung napa? Kulino, tamanjhon can rèng Jhâbâ. Lata nèka latana bhâghus, Baqiyatus Shalihat. Orèng nyajhâl mobil, starter ta' lem odi'. Cet, cet, cet. La haula wala quwwata illa billah. Ngamok jiyâ adzikir. Ding pon la èkennèng, spionna tadâ'. Mana spionnya? Ndak ada. La haula wala quwwata illa billah. Jhâlân. Klaksonna matè. Kok ndak hidup klaksonnya? Iya mati. La haula wala quwwata illa billah. Malèngko' angrètèng, rètèngnga matè. La haula wala quwwata illa billah. Terus la haula wala quwwata illa billah. Ngapain ta' ollè ghânjhârân? Tèmbhâng ghândheng ta' èpleng, waduh. Hah? Bâdâ sè adhâbu, Al-Baqiyatus Shalihat nèka bânnè coma bacaan la ilaha illallah, subhanallah, wallahu akbar, alhamdulillah, wala haula wala quwwata illa billah. Bânnè coma nèka tok Al-Baqiyatus Shalihat. Bâdâ sè adhâbu napa? Sebagian ulama, ihtimal artèna hadits Al-Baqiyatus Shalihat nèka kemungkinan mencakup semua af'alul khair, semua perbuatan yang baik. Perbuatan sè bhâghus, sè mengandung ghânjhârân, arèya termasuk Baqiyatus Shalihat. Bânnè ghun coma bacaan la ilaha illallah tok. Atau subhanallah, Allahu akbar, alhamdulillah, wa la ilaha illallah, wallahu akbar, wa la haula wa la quwwata illa billah. Bânnè karo rèya tok. Kabbhi amalan bhâghus, kalakowan sè saè termasuk maso' mencakup èngghi panèka termasuk dâ' ka kata-kata al-baqiyatus shalihat. Sholawat, maca dzikir, ngajhi, silaturahmi, dan lain sebagainya. A'malul khair, amal sè bhâghus nèka maso' dâ' ka al-baqiyatus shalihat. Sè ghânjhârânna èngghi panèka abadal abad, saterrossa, selama-lamanya, ta' pernah terputus. Nah, nèka sebagian ulama mentafsir daripada al-baqiyatus shalihat adalah af'alul khair, sakabbhiyânna kalakowan-kalakowan sè bhâghus. Tetapi mayoritas para ulama, Al-Imam Ibnul Mundhir, Al-Imam Ibnu Abi Hatim, Al-Imam Ibnu Mardawayh, Al-Imam Abdullah ibn Abbas, al-baqiyatus shalihat, hunna dzikru la ilaha illallah wallahu akbar, subhanallah walhamdulillah, tabarakallah, wa la haula wa la quwwata illa billah, astaghfirullah, wa sallallahu ala sayyidina Muhammad, wassiyam, apasa, wassalati, salat, wal haji, bân haji, wassadaqati, termasuk sedekah, wal itqu, memerdekakan budak, wal jihadu, termasuk perang, wassilatu, bân silaturahmi, wa jami'u anwa'il hasanati, Dan semua perkara-perkara atau perbuatan yang baik, hunna al-baqiyatus shalihatu, termasuk nèka al-baqiyatus shalihat allati tabqa li ahliha fil jannah. Sè ghânjhârânna terros-menerros sampè' ka sowarghâna Allah Subhanahu. Dhâddhi bânnè bâcaan rèya tok. Menurut pendapat Imam Ibn Mundzir, Ibn Abi Hatim, Ibnu Mardawayh, Abdullah Ibn Abbas, termasuk pasa, baqiyatus shalihat, silaturahmi, sholawat ka Kanjeng Nabi, jihad, anwa'ul hasanat. Apapun kalakowanna sè penting rèya bhâghus, èangghep al-baqiyatus shalihat. Ghu ètemmona, Pak. Ghi mon mangkèn ghi tertarikan ka dhunnya ghulâ bi' sampèyan. Tertarikan dâ' sè buthak cèthak karowa. Sè rep-ngadirep. Ghi tertarikan dâ' kassa' rèng pajhât odi' neng dhunnya. Menurut pendapat Imam Ibnu Abi Syaibah, dari Sayyidina Qatadah, apa sè èkamaksud al-baqiyatus shalihat? Al-baqiyatus shalihati kullu syai'in min ta'atillahi fahuwa minal baqiyatis shalihati. Kata beliau, Al-Imam Ibnu Abi Syaibah dari Imam Abi Qatadah, beliau mengatakan, yang dimaksud dengan al-baqiyatus shalihat adalah setiap sesuatu yang mengandung ketaatan kepada Allah, fahuwa minal baqiyatus shalihat. Apapun bentuken mon anyama taat ka parèntana Ghustè Allah, kènè' otabâ rajâ, sunnah ataupun wajib, nèka èkoca' al-baqiyatus shalihat. Èngghi jhâ' weng-buweng amalan nèka, kalakowan bhâghus nèka jhâ' weng-buweng. Jhâ' polana èangghep nèka, oh, kènè', rèya sunnah. Dhâng-kadhâng nèka termasuk kalakowan sè bisa mengandung ngonjhâng ridhona Ghustè Allah. Sapanèka jhughân, parkara sè jhubâ', sekecil apapun bhârâng sè jhubâ' ghellâ', hindarèn karna èkatako', èkabâtèrraghi bhârâng sè jhubâ' sè èlakonè nèka adalah sesuatu sè mengandung murkana Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nèka al-baqiyatus shalihat. Ghânjhârânna sè èsempen terros dhinèng Ghustè Allah sampè' ka sowarghâ. Ta' bhâkal rosak, ta' bhâkal ancor, sodakona sampèyan, sholawatta sampèyan, istighfarra sampèyan, wiridna sampèyan, subhanallah, alhamdulillah, bacaan-bacaan tasbih, bacaan-bacaan tahmid, bacaan-bacaan takbir. Mencakup sadhâjâna al-baqiyatus shalihat. Cuma mayoritas para ulama berpendapat al-baqiyatus shalihat adalah bacaan la ilaha illallah, subhanallah, Allahu akbar, alhamdulillah, wala haula wala quwata illa billah. Lah nèka èkoca' bacaan atau amalan al-baqiyatus shalihat. Taib. Èngghi mon samangkèn ghi' ècarètaè al-baqiyatus shalihat ta' patè tertarik. Ghânjhârânna rajâ. Bilâ? Ghu' sowarghâ bâlessâna. Arèya, pèssè sagebbhuk. Mecca apa pèssè? Pèssè bhâi la. Ngajhi apa rèya? Oh, ta' bisa ngajhi. Bârâmpa sè? 20.000, ngajhi. Apasa? Al-baqiyatus shalihat, jhâ' apasa bâ'na. Bârâmpa 100.000? Bâh, ngalama' bâ. Ngènyè' bâ. Ta' kennèng poro pasar mon karo 100.000. 1 juta, ta' bisa. Lagghu' èntarè polè. Ora, jhâ' apasa. 5 juta, enjâ'. Èntarè polè. 10 juta. Sakalèyan rèya tok, yâ. Jhâ' bâli polè, lagi mok-mangamok. Hah? Masya Allah. Ghi pon neng iman nèka ponan. Ta' kennèng poro bi' pa-apa, èngghi pajhât orèng sè kowat iman, èngghi mon sè lalolang abâ-abâ. Nah. Nyello cèthak sakonè' la ta' dâteng. Ta' èberri' pèssè la ta' dâteng. Ta' èberri' pèssè polè tamba awai aghârebbhâi. Hah? Lha, pajhât ta' katon ghânjhârânna al-baqiyatus shalihat nè. Saompama ngajhi hadits nèka èpakaton bi' Ghustè Allah ghânjhârânna, ya sella', Pak. Ta' seddheng. Sampèyan ta' ngajhi ka kaulâ, kaulâ nèka ibaratnya coma penyambung, penyampai ka sampèyan. Nèka èlmona Kanjeng Nabi bânnè èlmo kaulâ. Colo' kaulâ nèka padâ bi' mek, madâpa' ka sampèyan. Al-Imam Ka'bil Akhbar adhâbu, "Lau anna thawaba majalisil ulama'i bada lin-nasi laqtatalu alaih." Mon saompamana ngajhi nyarè èlmo nèka èpakaton bi' Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala, ghânjhârânna nga' apa rajâna? Laqtatalu alaih. Orèng rè saling membunuh. Matè'è orèng. Membunuh satu dan yang lain. Acarok, Pak. Bânnè arebbhuwân jabatan, bânnè arebbhuwân kedudukan, bânnè arebbhuwân warisan, rebbhuwân ghânjhârân, tako' ta' mèlo. "Hatta yatruka kullu dhi imaratin imarata wa kullu dhi suqin suqah." Orèng sè andi' jabatan nè, èsabâ' jabatan engko' ta' ngurusna ra'yat, ngurusna ngajhi bhâi la. Mon èpakaton. "Wa kullu dhi suqin suqah," orèng sè ghellâ' ghi' ta' sobbhu berangkat ka pasar, mon èpakaton ngajhi, seppè pasar. Ngajhi kabbhi. Iyâ paya'aghi sè aghâbâyâ kopi. Mon pas sampè' pakaton. Bânnya' ghâllu. Nah, karna ta' katon dhinèng Ghustè Allah, ya orèng-orèng sè pancèn èkarebbhâghi dhinèng Ghustè Allah dhâddhi rèng bhâghus. Hah? Karna orèng mola ghellem ngajhi, ghellem nyarè èlmo, ngajhi dâ' sèra bhâi. Berarti orèng nèka èkersa'aghi, èkahendhâkaghi dhinèng Ghustè Allah dhâddhi orèng sè "May yuridillahu bihi khairan yufaqqihhu fiddin." Barang siapa yang dikehendaki menjadi orang yang khair, menjadi orang yang baik, yufaqqihhu fiddin, maka orang tadi itu akan dijadikan orang yang mengerti tentang ilmu agama. Ngartè ka èlmo aghâma. Lah, ghân orèng ghellem ngajhi kan berarti ngèlangaghi kabudhu'ânna. Terro dhâddhi orèng sè ngartè tentang èlmo aghâma. Berarti orèng nèka ghân ghellem ngajhi ampon la èkasokanè dhinèng Ghustè Allah dhâddhi orèng sè khair, dhâddhi orèng bhâghus. Mangkana bânnya' sokkor. Ya, ta' sakabbhiyânna orèng èpakenceng nyarè èlmo. Padahal fasilitas ampon luar biasa. Saongghuna kaulâ aghâbây YouTube rè kan karep kaangghuy orèng sè u-jhâu. Bânnè kaangghuy orèng sè ma'-semma' rèya. Noro' ngajhi kaulâ. Dâri YouTube kamma coma jengkang, karo jengkang YouTube. Dhân arapa? Pong bârâ', pong lao', karo dinna', pajhârân tèmor YouTube. Cè' saran ghâllu. Padahal ghân sampèyan akarèntek niyat ro hadir, ajhâlân, usaha, ngantok, sengka, lesso, jhâ'-kajhâ'. Karena termasuk al-baqiyatus shalihat. Mon èpakaton. È dâlem Al-Qur'an Allah Subhanahu wa Ta'ala adhâbu, Bismillahirrahmanirrahim. واضرب لهم مثل الحياة الدنيا كماء أنزلناه من السماء فاختلط به نبات الأرض فأصبح هشيما تذروه الرياح وكان الله على كل شيء مقتدرا. المال والبنون زينة الحياة الدنيا والباقيات الصالحات خير عند ربك ثوابا وخير أملا. Allah Ta'ala memerintahkan dâ' ka Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Wadrib lahum mathalal hayatid dunya." Berikanlah mereka, kepada mereka yang tidak mengimani tentang akhirat, perumpamaan kepada mereka, kepada manusia, kehidupan dunia dibandingkan dengan akhirat. Tahukah Anda, kehidupan dunia ini seperti apa, kata Al-Quran? "Wadrib lahum mathalal hayatid dunya kama'in anzalnahu minas sama," sebagaimana Kami yang menurunkan dari langit hujan, air hujan, air hujan yang Kami turunkan dari langit, maka menjadi subur karena air tersebut. Odi' kabbhi bu-tombuwân nèka. Sabâ, ya, tegghâl, odi' kabbhi. Sè gersang-gersang, dâ' bârâ' nèko bânnya' sè gersang, adâ' rèng anamen, adâ' rèng asomanyè. Wo, osom ojhân. Sampè' masè pangaji, la. Dâ' sabâ kabbhi. Dâ' sabâ kabbhi, aro osom aèng. Kapèpèt, Yai. Osom aèng. Arapa polana teppa' osom aèng? Lha, odi' neng attas dhunnya rèya, dineng Ghustè Allah, sebagaimana Allah Ta'ala matoron aèng ojhân dâri langngè' èpatoron ka bhumè, akhèr dâ' remma, "Fakhtalata bihi nabatul ardi." Maka air tadi itu menjadi subur, bumi akan menjadi subur karena tumbuh-tumbuhan mengeluarkan, tumbuh-tumbuhan akan keluar dari muka bumi. Kemudian, "Fa asbaha hasyiman tadruhur riyah, wa kana Allahu ala kulli syai'in muqtadira." Kemudian tumbuh-tumbuhan tadi itu menjadi kering dan diterbangkan oleh angin. Dhing pon la marè, tombu, rajâ, dâ' mamardhâ. Wis, karè dârâmè'na. Mola karè dârâmè'na. Ètendhâng angèn. Karè ampassa, ètendhâng angèn. Sakejjhâ' sara odi'na attas dhunnya. Karo enga' osom ojhân, tombu, èarè', ègerpas, èbuwâng. Iyâ kehidupan dunia. "Al-malu wal banuna zinatul hayatid dunya." Terusna ayat. Dan harta-harta, anak-anak adalah perhiasan kehidupan di atas dunia. Artèna, duwâ' nèka al-malu wal banuna, harta dan anak. Memang Allah Subhanahu wa Ta'ala menjadikan keduanya adalah zinatul hayat, zinatul hayatid dunya, perhiasan kehidupan di atas dunia, anak bân dhunnya, dhunnya bhâreng anak. Ta' sala kulâ sampèyan menjadikan keduanya perhiasan dunia. Karena Allah Subhanahu wa Ta'ala menjadikan keduanya al-malu, harta, wal banuna, anak, zinatul hayatid dunya. Allah Subhanahu wa Ta'ala ciptakan keduanya, harta dan anak, adalah perhiasan kehidupan di atas dunia. Kèng Allah Ta'ala terus ngabâlâ, beritahu, kèng bâdâ sè kekal abadi. Lebih senneng daripada dhunnya bân saèssèna. Wal baqiyatus shalihatu, amal-amal sè bhâghus, dzikir-dzikir sè èbâca, sè ampon lè' terrangaghi apa sè èkoca' al baqiyatus shalihah, mencakup segala kebaikan. Khairun 'inda rabbika wa khairun amala, itu adalah yang lebih baik di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Thawaban 'inda, khairun 'inda rabbika thawaban wa khairun amala. Yang terbaik daripada pahala balasan yaitu al-baqiyatus shalihat wa khairun amala, dan sebaik-baiknya yang kita harapkan kelak di akhirat adalah al-baqiyatus shalihat. Ghustè Allah sè lebbi ngaonèngè. Al-baqiyatus shalihati, orèng mangkèn nèka sè adâ' orèng kenceng adzikir, adâ' orèng maca la ilaha illallah, ta' senneng shalawat, ta' senneng adzikir. Padahal Allah, Ghustè Allah pernah adhâbu, "Wal baqiyatus shalihatu khairun 'inda rabbika thawaban." Palèng bhâghus-bhâghus bâlessan paghi' neng akhèrat adalah al-baqiyatus shalihat. Wa khairun amala. Orèng-orèng sè andi' ngen-angen ghu-lagghu sè palèng bhâghus, sè èkaterro ghu-lagghu è sowarghâ, ghânjhârân al-baqiyatus shalihat. Shalawat, dzikir, duha, tahajjud, Al-Qur'an. Èngghi mon sampèyan ngala'a sè ma'na al-baqiyatus shalihat nèka adalah bacaan la ilaha illallah, ya perbanyak la ilaha illallah. Hah? Termasuk subhanallah, la haula wala quwata illa billah. Bacaan-bacaan nèka adalah èkoca' al-baqiyatus shalihat. Bahkan kullu syai'in min taatillah, setiap sesuatu, sè ka'dimma sesuatu ghellâ' merupakan ketaatan dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala adalah merupakan al-baqiyatus shalihat. Nèka pajhât ta' katon. Ta' rèng marghâ abâ' nèka budhun. Kulâ sampèyan nèka polana cè' budhunna sara. Dâlâ ta' tao dâ' ghânjhârân, ta' kennal dâ' ghânjhârân. Kèng dâri budhunna abâ'. Ta' rèng ka polana cè' budhunna abâ' nè. Ghi' ta' ngartè abâ' nè dâ' ghânjhârân. Dâ' bâlessan ta' tao. Mon sè katon ghi' tao. Mon dâ' sè katon semangat, pajhât katon bhâjârânna. Imbalna pajhât katon. Adapun ghânjhârân, orèng sè èberri' kakowadhân iman dhinèng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Adapun Abâ' ghi' kabâdâ'ân nga' nèka ghi' ta' semangat nyarè èlmo, ta' semangat ngajhi, ta' semangat ibadah, ta' semangat dzikir, ta' semangat to'at. Ghi' karna abâ' nèka ghi' bhudhu. Bâjângaghi orèng-orèng sè pajhât pon mantep, mancep imanna. Al-Habib Muhammad Jamalul Lail. Jamal nèka onta, al-lail malem. Dhâddhi andi' julukan Habib Muhammad Jamalul Lail, onta malem. Mon sèyang nèka andi' panyakèt rebuk. Onèng rebuk sampèyan? Rebuk nèka ta' kellar jâgâ. Èbing-rèbing, ajhâlân èbing-rèbing, jâgâ èbing-rèbing. Anè, Pak. Mon malem soko nènga onta. Bhâjâng malem, tahajjud nèko kowat tanpa bâdâ orèng sè majâgâ. Tapè mon sèyang arèmpek. Ta' kowat. Kèng mon malem soko nènga onta, èkoca' onta malem. Mon sampèyan kan Jamalun Nahar. Mon sèyang soko nènga onta alako tok, mon malem rebuk. Hah? Mon malem dâteng panyakèt, to. Aduh, ko' dinna', mon toju' jâ ta' kowat, ko'. Mata rè mon ngajhi bâlerrengngen. Mon bâjâna kabhâghusân, dâteng tok panyakèt jâ. Nyello cèthak, kè' ghighi. Matè marè la, la san-mèsan. Nah, karena mereka semangat ibadah, taat ka Ghustè Allah. Èngghi. Sekalipun kemampuan, kondisi bhâdhân nèka ta' memungkinkan sama sekali. Tapi karena ingin meraih al-baqiyatus shalihat, ghânjhârân sè èdhâbuwâghi, nèka adalah pahala ghânjhârân sè rajâ. "Khairun 'inda rabbika thawaban wa khairun amala." Ya semangat, nèng pajhât iman sè parcajâ dâ' bâlessan, sampèyan ta' katon. Lah mon pas sampè' kodhu katon terros abâ' nèka. Pas sampè' bilâ? Terro ta' ko' ka naraka kodhu ngatèla'. Terro terra sowarghâ kodhu ngatèla'. Kodhu ngatèla' tok kellas bâ'-abâ'ân rè. Kellas ghuli sampèyan nè la. Terro maso'a sowarghâ kodhu katon sowarghâ. Lèbât mèmpè ta? Terro ta' ko' ka naraka kodhu ngatèla' sèksa naraka. Adapun orèng-orèng sè kowat imanna, masè la èpakaton ya ta' nambâi. Ta' èpakaton ya ta' ngorangè. "Lau kusyifal ghita' mazdadtu yaqina," kata beliau. Al-Imamul Masyarik Ali bin Abi Thalib. "Lau kusyifal ghita'," andai kata penghalang-penghalang dan penutup-penutup diangkat oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, sowarghâ èpakaton ka sèngko', naraka èpakaton ka sèngko', "mazdadtu yaqina," ta' nambâi tang keyakinan, full, penuh. Èpakatèla' sowarghâ, ya ta' tamba semangat, èpakatèla' naraka, ya ta' tamba tako', biyasa, pancet. Ghuli sampèyan. Ècarètaè naraka, ya ngerrok. Ècarètaè naraka jiyâ ngerrok, Pak. Bisa. Padahal ècarètaè naraka. "Kullama nadijat juluduhum baddalnahum juludan ghairaha liyadzuqul adzab." Ko' ghu' neng naraka nèka kolè'en bhâkal ècakar dhibi', ancor kolè'en, ancor dhâghingnga, katèla' tolang malolo, dhing pon la tadâ' kolè' bân dhâghingnga, èghântè dhâghing bân kolè' sè anyar. Sampè' bilâ? Adâ' potossa. Biyasa. Ta' sakolè. Hah? Arapa ya? Karena budhuna abâ' nèka. Karena abâ' nèka rèng budhu ghi' nangan, ta' kennal dâ' ka ghânjhârân, ta' kennal dâ' ka al-baqiyatus shalihat. Maka semakin kaulâ bân panjhennengngan memperbanyak bacaan la ilaha illallah, sè ka'dimma Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallam adhâbu dalam sèttong hadits, "Afdalu dzikri la ilaha illallah." Paling otama-otamana dzikir adalah la ilaha, "Wa afdalu ma qultu wan nabiyyuna min qabli," dan perkataan yang paling utama nabi-nabi sebelum aku, kata beliau, "wan nabiyyuna min qabli," para nabi sebelum sèngko' ya maca rèya. Adâ' sè lebbi otama lebbi bacaan rèya. La ilaha illallah. Ècarèta'aghi bâdâ orèng napa nyamana ngalè kobhurân. Amèmpè ngalè kobhurân. Al-Imam Haffar bin Yazid Al-Masyhuri. "Bil fadli was salahi Ècarèta'aghi dâri Al-Imam Haffar bin Yazid, sè terkenal al-masyhur bil fadli was salahi, sè ka'dimma Imam Haffar bin Yazid nèka terkenal kalabân orèng sè andi' keistimewaan bân kasolehan, bil fadli was salah. Annahu ihtafara qabran. Satu saat, bânnè mèmpè, satu saat beliau ngalè kobhurân. Fa idzan rajulun qa'idun ala mimbar. Kemudian, setelah kobhurân nèka èkalè oleh beliau Al-Imam Haffar bin Yazid, sè terkenal kalabân fadli was salahi, orèng sè terpandang kalabân kasolehna. Ternyata orèng sè neng kobhurân nèka qa'idun toju' ala mimbarin, è attassa mimbar. Wa indahu tabaqun, wa indahu tabaqu rutabin, pas ngèbâ nampan sè èssè rutab. Kakanan-kakanan sè seggher, kakanan-kakanan sè manès. Ya, korma-korma sè manès. Faqala li, maka orèng lakè' sè toju' è attassa mimbar neng dâlem kobhurân nèka, pas atanya ka engko', "Aqamatis sa'ah? Aqamatil qiyamah?" La kiamat ta' rèya? Hah, kiamat ta' rèya? Qala, faqultu la. Enjâ', ghi' ta' kiamat. Faqultu billadzi ajjalaka hadzihil mahillah bima nilta hadza. Engko' terro atanya ka bâ'en. Bâ'en èberri' keistimewaan kadhi rèya bi' Ghustè Allah. Èpatoju' neng attas mimbar, èpaneggu' kakanan sè man-nyaman, sè nès-manès, sè gher-seggher. Bima nilta hadza? Kalabân amalan apa kakè bisa mencapai kedudukan sè nga' rèya? Qala, maka beliau mengatakan, "Aqulu, engko' setiap, aqulu dubura kulli sholatin, engko' setiap marè sholat, engko' selalu maca, 'La ilaha illallah.'" Jhâ' sampè' tinggal nèka. Marè sholat, "La ilaha illallah." Toju', "La ilaha illallah." Semakin bânnya' bacaan "La ilaha illallah", ya, maka semakin ghu-lagghu orèng nèka bhâkal dhâddhiyâ, bhâkal èhibur, bhâkal èpatennang. Unisa bihadzal kalimah. Akan dibuat tenang, akan dibuat terhibur orang yang membaca la ilaha illallah. Unisa bihadzihil kalimah. Orèng sè dhâddhi terhibur, orèng sè tennang kalabân kalimah nèka paghi' neng kobhurrâ. Jhâ' nyarè katennangan, ya. Mon sama neng kobhurân, mon ta' mangkèn nèka nyarè katennangan dâri mangkèn. Wah, apa can ghu-lagghu, wis. Engko' tennang mon ngèdingngaghi musik, engko' ngèbâ'â ces-cesan. Ngèbâ HP sabâ' neng pèngghirra tang cèthak, tennang wis. Adâ' katennangan bi' musik è kobhurân. Engko' ngèbâ wifi, a-Facebook-na terros. Engko' ngèbâ, apa nyamana, ngèbâ TV, engko' ngèbâ, adâ' katennangan, Pak, kecuali la ilaha illallah sè matennang. Kecuali subhanallah, alhamdulillah, wa la ilaha illallah, Allahu akbar, sè matennang. Al-Qur'an, sholawat, sè matennang. Amalan sè bhâghus, sè matennang. Laènna jârèya, adâ' sè tennang. Aghâlubuk, tao aghâlubuk? Hah? Terro kalowara polè, ya, terro abâliyâ polè ka dhunnya. Masya Allah, sakèng napa? Sakèng dâri rajâna ghânjhârân-ghânjhârân bacaan Al-Baqiyatus Shalihah, maka kaulâ bân panjhennengngan pon la ngaonèngè dâ' ka keistimewaan nga' nèka, maka jhâ' sampè' ètinggal. Usaha'aghi tetep selalu maca Al-Baqiyatus Shalihat. La ilaha illallah, subhanallah, Allahu akbar, alhamdulillah, la haula wala quwwata illa billah. Af'alul khair, a'malus shalihat, apapun amal-amal sè bhâghus, jhâ' wâng-buwâng, jhâ' wâng-buwâng. Kesempatan nèka ghuna'aghi dengan sebaik-baik mungkin. Mompong ghi' odi'. Ghu-lagghu narèma. Wah, rèya ghânjhârân sè dâri Ghustè Allah sè èjhânjhiyaghi dâlem Al-Qur'an rowa. Khairun inda rabbika thawaban wa khairun amala. Palèng bhâghus-bhâghussa ghânjhârân bâlessan èngghi panèka al-baqiyatus shalihat. Neng-enneng nganggur maca tasbih, neng-enneng nganggur maca la ilaha illallah. Orèng nèka mon la bacaan la ilaha illallah terros, subhanallah. Bâdâ orèng soleh ngoca' dâ' santrè, "Cong, engko' pècèttaghi sèngko', dhâggi' engko' mon la ngèdhâ, ambu kakè jhâ' mècèt." Èngghi, èpècèt bi' santrè bi' muridnè. Sampè' para' sobbhuwâ, beliau jâgâ. Maèdo dâ' santrè. "La mè' ghi' pancet mèjjhet, Na'. Engko' kan la ngoca' ka bâ'na, engko' mon la ngèdhâ, ambu jhâ' mèjjhet." "Kadhipon ponapa dhân kaulâ ambuwâ mèjjhet, jhâ' kaulâ molaè kabit mèjjhet, lèsanna panjhennengngan terros, 'La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah.' Dhâddhi dhân kaulâ ta' bângal ambu mèjjhet karna sampèyan messen, engko' mon la ta' maca dzikir, mon la ngèdhâ, ambu. Sedangkan tèdung pancet la ilaha illallah. Tèdung nè pancet la ilaha illallah. Pagghun adzikir dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Subhanallah. Ma' dhâddhi nèka sampèyan. Nè, almarhum ta' parcajâ. Bânnya' orèng sè nyaksè'è. Bân ghulâ nyaksè'è kalabân mrèpat dhibi'. Orèng biyasa, è tampong, bâdâ nyamana Kasal. Masal Ari, Masal tampong nè la. Anè mon ngajhâk, mangajhâk dibâ', Pa'. Molaè dâri "Ya Rabbi" nè sampè' "Fahtazza" la èbâca. Padahal tèdung orèngnga. "Fahtazzal arsyu taraban wastibsyara." Sampè' manjheng mahlul qiyam rè maca "Ya Nabi salam alaika." Kaulâ ta' parcajâ, èsendhemi bi' kaulâ. Ta' tèdung ongghu. Emban karo rèng sabiyasa, sè èangghep biyasa. Tapè karna ahli maca sholawat, tèdungnga pon maca sholawat. Ghi walaupun ta' tiap hari, tapè dhâng-kadhâng mola kocè', mola ngajhâk, ngajhâk nga' nèka. Adhu, mon pas ngajhâk. Teppa' binè duwâ' ngajhâk. Orèng ngajhâk, "Iyâ wis, Dik, ta' apa-apa, Dik." Sè binè' pèngghir, "Mè' ajhâbâ, bâ'na? Ajhâbâ dâ' sapa, bâ'na? Apa engko' ngoca' apa? Berarti bâ'na ta' bèrès, bâ'na mè' ajhâbâ ghi' apa, Dik, apa, Dik, can." Ngono la atokar lè' ghânjhâi bi' sè binè'. Adhu, burung soliyâ pulung ollè bârâ' la. Yâ ngajhâk, ngajhâk bhârâng sè ta' bhender. Biyasana apa sè èkaterro sabellum tèdung, nèka kèbâ biyasana ka tèdung, ngajhâk, ngajhâk apa sè èkaterro biyasana. Iyâ, ko. Jhâ' dâ' iyâ, ko. Engko' kala ngoca', mola dâ' iyâ rè dâ' remma, ko. Ngoca' bi' sapa, ko, curiga, la. Nya. Sè lakè' ta' topa apa. Sakèng dâri terrona sampè' kèbâ ngajhâk. Engko' ngajhâk kèng terro, Lè', ghi' ta' dâ' remma, ghi' ta' apa-apa, Lè'. Billahi ghi' ta' apa-apa. Masè ngala'aghina Qur'an. Samasjid ya pancet. Ya pancet karo ngajhâk. Mosok karo ngajhâk ta' ollè. Cè' sara nongghu. Dâ' rèng ngajhâk pegghel. Ta' mon-nemmona. Kaulâ nèka, Pa', kaulâ, Pa', bân sampèyan, Pa'. Bân sampèyan tamba sareng ara. Sanèka. Dhâddhi, orèng tèdung rè pancet la ilaha illallah dzikir, subhanallah. Pakowa orèng-orèng sè bat-hebat nèka. Neggu' tasbih, tèdung neggu' tasbih. Apa polè Ghustè Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Qalbuhu la yanamu walakin lil khidmati ala dawami muraqib." Masya Allah, ya. Nèka al-baqiyatus shalihat. Baca. Ghi' samampun sampèyan neggu' tasbih. Mon neggu' tasbih jâ' manya, neggu' tasbih, bâdâ ya tok orèng, la iyâ, can ko' jâ' dâ' iyâ, ya, na, apa sè nilai ya? Sè colon ta' dzikir karo ri-ghârighi ento. Ya, ghârighi jâ' lè sè aghânjhârân, sè ollè ghânjhârân. Orèng ta' ollè apa-apa. Ya. Nah, nèka penjelasan tentang al-baqiyatus shalihat. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Mandhâr moghâ dhâddhi èlmo sè manfaat. Mandhâr moghâ èparèngana semangat untuk melaksanakan ngalakonè al-baqiyatus shalihat. Wallahu a'lam bissawab. Allahumma shalli afdhala shalatin ala as'adi makhluqatik. وعلى آله وصحبه وسلم عدد معلوماتك.